បងប្រិយមិត្តអ្នកខ្ញុំបណ្ដាសង្គមយូធូបបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំចង់លើកយកអំពីឆាណែលដែលមានរ៉េងខ្ពស់ខ្ពស់នៅក្នុងបណ្ដាញសង្គមយូធូបបាទហើយមានបងប្អូនមួយចំនួនដែលគាត់ធ្វើជាលក្ខណៈមិនថាជាលក្ខណៈវីដេអូដែលមានរ៉េងខ្ពស់ដែលគេកំពុងតែពេញនិយមតាមម្ដងបាទឥឡូវនេះបងប្អូនប្រិយមិត្តអ្នកឥឡូវយើងចូលទៅទាំងរង បាទឥឡូវខ្ញុំចង់នឹងពីនិយាយរ៉េងមួយដែលខ្ពស់គឺថាកំពុងតែពេញនិយមហើយកំពុងតែខ្មែរយើងកំពុងតែចូលចិត្តធ្វើមួយគឺហ្មែថាខូចស្នេកណាខ្មែរបាទណាខូចបាទ Coin snake, okay, I'm going to make money. បាទឃើញរូបសត្វចាប់ពស់ចាប់អីអញ្ចឹងសត្វតែអ្នកមើលសត្វចាប់ច្រើនហើយឲ្យរែងខ្ពស់ផងដែរគឺមើលដូចគេដេលីបាទហើយនឹងដូចជាកម្ពុជាដេលីឡៃណាគឺអ្នកមើលច្រើនច្រើនមានន័យថាគឺរែងខ្ពស់បងប្អូនមើលនេះបាទរូបភាពគឺចាប់ពស់ បាទបងរូបភាពនេះបាទមើលរូបភាពចាប់ពួរបាទយើងសរសើរក្នុងការឌីហ្សាញរូបភាពរបស់គាត់គឺយើងសរសើរមែនតើណាម្ដងបាទអឺតែនេះណាបាទមើលរូបភាពបងប្រិយមិត្តអ្នកនេះបាទគោះរំអរជាមួយមកអ្នកមើលរាប់ ពាន់អ្នកបាទនេះ600,000មើលសតមួយខែមើលរីដល់100,000មើលសតមួយខែអ្នកជាងបាទនេះដូចជាកន្លែងតាំងនេះឯងគោះរំអីលោតមកបាទបាទគឺយើងមើលគឺមានន័យថារែងខ្ពស់មែនតើបាទនេះគឺនិយាយពីស្នេកណាមានន័យថាខូចស្នេកខ្មែរអញ្ចឹងវីដេអូដែលចាប់ពស់ហើយកំពុងតែពេញនិយម បាទកំពុងតែពេញនិយមក្នុងការធ្វើហើយអ្នកដែលចូលមើលគឺ83%គឺជាជនជាតិបរទេសអញ្ចឹងគាត់ទទួលបានមកទទួលបានច្រើនបាទទទួលបានដូចច្រើនហើយមកឃើញមកឃើញក៏ទទួលបានច្រើនដែរបងប្អូនមើលកន្លែងនេះសិតដល់ចូលទុំលៀនហ្នឹងនេះបាទរយពាន់ម៉ឺនសែនបាទរាប់លានដល់3លានអ្នកអីនឹងមើលច្រើនមែនតើបាទ គឺមានន័យថាការដែលយើងធ្វើវីដេអូជាប់ពោះមានរែងខ្ពស់ហើយកំពុងតែពេញនិយមហើយភាគច្រើនគឺជនជាតិបរទេស 85% ជាអ្នកមើលបាទហើយខ្មែរយើងអត់សូវមើលទេមានតែជនជាតិបរទេសទេដែលវាចូលចិត្តមើលអញ្ចឹងហ្នឹងបាទជនជាតិមើលច្រើនបាទតោះឥឡូវមួយទៀតគឺយើងនិយាយពីមួយទៀតហ្នឹងគឺខ្មែរ food My food on street. My food on street. My food on street is young yumpy hope to lay a hand with a flow. Net mer beer man hoopy snake. ខោចស្នេកនេះទេបាទពីការចាប់ពស់ចាប់ត្រីនេះទេមាន fish មានអីហ្នឹងឥឡូវយើងមើលឥឡូវយើងពី food យើងមើល food ឥឡូវមើល food បាទគាត់តែអ្នកមើលច្រើនមើលនេះបាទច្រើនមែនតើបាទអ្នកមើលបងប្អូនអស់គ្នានេះបាទអ្នកមើលច្រើនបាទអញ្ចឹងនិយាយពីមុខម្ហូបអាហារនេះក៏មានអ្នកមើលច្រើនដែរនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងហ្នឹង គឺធ្វើភាគច្រើនគឺអ្នកមើលគឺជនជាតិបរទេសដែលវាចូលចិត្តមើលចំណីអាហារនៅតាមចានថ្មប្រទេសនីមួយៗតើចំណីអាហារប្លែកៗយ៉ាងម៉េចយ៉ាងម៉េចហ្នឹងគឺវាចូលចិត្តមើលណាស់បាទអញ្ចឹងអំពីម្ហូប food ម្ហូបអាហារតាមផ្លូវហ្នឹងក៏មានចំណារអារម្មណ៍ច្រើនហើយក៏អ្នកធ្វើខាងហ្នឹងគឺមានអ្នកចំណារអារម្មណ៍ច្រើនហើយគាត់ចូលចិត្តមើលខាងប្រទេសហ្នឹងហើយទទួលបានคลิกហ្នឹងក៏ខ្លាយដែរ ឥឡូវនិយាយពីទីមួយមិញនិយាយពីខោចស្នេកទីពីរនិយាយពីហ្វូតអនធស្ទ្រីតទីបីនិយាយខោចណាខោចហ្វីស
và khỏi fish và đây bà con mình mở cái này nhé nè nên như bị ca chập trầy và bà con mới là trầy và nhà chập trầy và sự tình này chập trầy nè nhé và sự này chập trầy ấy và chúng bạn hai ca đại dương cao chập trầy với cô viên của con đã bị gì dùng ra nè mới rồi quan rộp liên nè nè nhà ông bà phải mở thế nè bà cứ tràn mình tên đúng không bà nè mơ cứ tràn mình tên bà lớn nè ca chập trầy ca mà hộp bà hai tạm lâu rư có mà hộp hai tạm lâu chập trầy chập tu mà cứ gặp con tập bên gì dùng mà strong mà channel strong mà bà cứ khăng mình tên mà sân sân này dùng game pi YouTube rồi mình sân miền này mưa má không phải mưa này à bà sân miền này mưa tê phần tai bờ sân chia dương phơm pi ca chặt trái cứ sụp vô này mưa tầm rồng kịp biệt sắc cứ chung chuyện bò rồi tê đại vì chơi chuyện mưa cả phai phai chặt tê phai phai mới thập tê dương bài cặp tê tê dương say như thế là vì ở đại thôi chẳng biết chơi chuyện mưa nè và biết chặt trái rằng mà chẳng mấy người chơi chuyện mưa nữa mình mua ta tầm niệm tầm loa cả rộ trầy chẳng mà chẳng hết mà bằng tâm là tiếp cứ trong này dìm vì mùa chín cứ mang khỉ đúng rồi nè mai và mai mang khỉ ok mai mang khỉ không như bị mai mang khỉ nếu mình mai mang khi wow nè mình mới nè mai mang khi mang khi nếu mà thạc nông chậm nào chập búa chập trái mà hộp bà ha mang khi nếu vì nơi không còn nông cà tiệp kinh kiện tịch mà thà đài nè đài kia cho chúng tôi chẳng có cái chập búa tập thì tập chập phu mất thì chập trầy tập chập trầy mất cứ màu vàng tam phơi tập mất mang mang khi này hay chẳng chừng này là tham đại gặp phong tập bên như giống hay chừng này là strong khăng cứ buôn cho nội nặng tại và dân thường pi mang khi này cứ miền này tha nè đại cho mưa nó bị tịch tụi tê ở sài gòn tê nó mang khi này không và bị tịch tụi tê về còn mình sẽ chụp khăng vào màn đấy còn bản thân nó biến nó thất nó không trở nên đã strong mà trở nên đã lặng nè vì nè đại thừa chụp cháy cứ buồn từ nãy rằng quạt thừa chụp cháy tràn à bà nè mưa có tràn cà na nè mưa chán có câu tự tua ban đuôi tràn này vì bánh hà nằng bởi dương mưa pi ở trên này bọc xong mùi và trên này bọc xong mình dễ không mình dễ là tạm pi ở trong thuộc bạch trầm riêng chia bạch trầm riêng mái có bàn tay được kiếp chia được kiếp thị dân của rẻ chẳng niệm mơ chẳng mơ chẳng mơ chẳng mơ ta niệm mơ mơ của mà nè chẳng hết này và lấy dân mơ niệm mơ niệm mơ đó dạ là dùng điện bọ mưa này mưa mình trong thua âm pi phiệt dân cổ rề và những tụng thua rất để bàn mặt sen và hà người ta những tụng thua từ từ bàn là mồi khai nhé và lấy dùng mà mưa này mưa là không biết cứ để cho chúng ta tạm lý lúc của Indonesia Malaysia South Korea Philippines nâng United States nơi không nơi ở miền Campuchia mưa ấy chẳng trong thua đảm bay ở cao của tây mưa và đảm bay cao của tây mưa chẳng nơi không chuẩn bị trong nước cửa ở miền Trung Chiết mai dân mưa tây bị trang từ Indonesia Malaysia South Korea Philippines đi United States và chẳng đôi chỉ cá chập ấy nâng mai và hai chuyển miệng bay về rồi được bưng về rồi thì từ phía trán từ chuyển chuyển vào tây về chuyển chuyển mưa và bởi vì tàu bọc xong trắng cứ nhận mưa phải trắng có con mưa ăn dẻo với nhiệt thì làm phạm và tết
cứ ọt miên công phụ chiên bởi tế sắp ta chung thiệt bò rồi tế chẳng ọ đã chỉ nẹ mơ nơi trong chắc mà con ai thua bán còn nợ bằng con thả lấy ông con trong dây thực hiện dùng của rè ông con là đã Korean drama hay Korean drama tập mà dân vô mà việc là những mẹc mà việc là những mà bà lớp con dây phí thực hiện nà ông con cho dây thực hiện đi ok nhóm thực hiện này best rich quite poor girl Korean drama nhưng dù cục phiền năng mắc dù cục phiền dù non chơi năng mắc đặc kỳ lại cái này trong non chơi nữa nè nhưng dù cục phiền bắt rục hiệp năng mắc cục phiền rục hiệp năng mắc hoặc đặc trong non chơi cái năng mắc và hơi bọn bọn thường thumbnail là viên sản thì mất thumbnail đến bài xì của bạn thì mình bán này và chẳng miên mơ chả này và dùng dịp phi Korean drama bởi sân bọn bọn thường Korean drama bọn bọn thường score phía trên này mà không rút hiệp này ta như bị tu rương ở vậy và đối với những best week gái cool girl Korean drama nâng nhấn vô trong non chơi nâng mà copy trong non chơi nâng mà đã nâng không video nâng tới và ông đã thăm mê thăm nâng ở riêng lâu thì mà và chẳng như những mưa xa mà đó và hãy bác con tôi trời vô bắt đầm riêng Campuchia chứ đã mất bằng tác và tha nếu không rụt kiếm được mới chung cá lại quá còn mình chỉ lẽ cả nạ cầm sức bà nhà đây còn bà nói dương thưa chỉ lẽ cả nạ bật trầm riêng là thưa chỉ dương thưa chỉ lẽ bật trầm riêng bật ấy thưa ở bên bài hai thì ở bên chọc cục phì ra chọc ấy chứ nè bà chẳng dừng ai thưa bàn bà nít thưa chủ mực mưa này nệ mơ ở trong này cái nhìn này nệ mơ bà nệ mơ bà phải chán cứ ở bên không được chiếm mơ thì có thể dương thưa một cái Korean drama chúng mình là cầu của thế giới chất mưa trà và sân để dân phường phi và thành viên mai dương ấy dân tôi gọi là mai dân mưa và mai dân mưa mà nó sẽ bàn lưu được kia mình ra ngay còn là tha thì bàn lưu tích thì bàn lưu trà nên những đây và tích thì nhà cái bàn mà sen và sen việc thấp là lấy cái keyword này chứ là keyword từ các cái mặt đạo thì chứ không mặt đạo không đi keyword rồi giờ đã keyword thay keyword thay từ đằng hôm nay và con trai ông không học nên là đấy mà chưa như phần năng ấy và còn là về thì chưa tu tập mà nó không bị phanh hà rồi luôn tăng dục mà